Galilea. ¿No te sabes otra? En la casa de Dios. En el más profundo bosque. Ya apaga tu lámpara. ¡Órale, ¿cómo vas a bailar? ¡Ah, chingado! No me hagas de repetirlas, Estamos en el bosque. No hagas el bosque. Estoy hablando con los espíritus. Y habla bien primero. Primero aprende a hablar y después. ¿Ya sabes cómo estoy Es de haciendo? los espíritus de ¿Cómo los. estoy haciendo? Es que habla como el de ese de los. Espíritus malestares. Vamos aquí. Ay, también. Tú también. Le dijeron, ¿quieres jugar con las chamacas? Valeria. Sí, obedece. Ay, pues ellos están ahí. Tendrán que estar muy orgullosos. Tú no has bailado. Ay, ¿A dónde ¿A dónde vas? Tienes que bailar ahí. Sí, te toca bailar. como yo. Las tres. Le va a tomar Cristian una foto. De que anda como charato, no lo saca. Ya hagan una rueda. Estamos reunidos en para ver la hermosa fogata. Ay, mira mi día. Y esta fogata que todos nos Voy a cerrar la rejita. No. ¡Ya, Valeria! No, échale ahí. No. No me pegues. Y vieron la fogata que y porque yo la nosotros ¿Te privó? y tú vas ahora y ahora no bailaremos, vamos a cantar ahí Esto como el... ay sí ay ¿qué te importa, ¿qué te importa, mocoso metiche? Ay, ay, mamá, güey. ¡Gatito! ¿Qué le está haciendo daño aquí a la soya? El humo. Ya espantaron los apaches, dice. Órale, que ya van a bailar la fogata. ¡Ay, pero déjame tu reina! La reina de más. Soy la reina Gloria. Gloria. ¡Ay, mira! ¡Ay! ¡Bailen todos, pero sabrano! ¡Órale, baile! Espíritu del cielo, dígame algo. ¿Qué pasa con las cosquillas? También está aullando. Ajá. Espíritus malestares. ¡Anda! Al rato van a estar los espíritus malestares. ¡Del cielo soy malvado! ¡Pastores con el mal! ¡Vengan ahora mismo! ¡Espíritu del cielo! ¡A la presencia! ¡Denme unos momentos, por favor! Está re loca. ¡A la presencia! ¿Qué merece esto?
voy a quemar esto. Iván, necesitas un palo. Se van a quemar, se va a deshacer, burra. Ay. Ya, supéralo. No me sacas en fogata. Se va a deshacer, Galilea. Quiero saber qué hace. ¿Por qué me dices antes de comprobarlo? ¡Habla bien! ¡Cállate tú! Ay, loca. Hubiera de venir su mamá a verlas cómo se comportan las locas. La ve bien feo. ¿Ya se cosas más? ¿Ya? Vas a llorar conmigo. ¡Ay! Vale, ponte a bailar. Hola, teacher. Hola, niña. Estoy del cielo. Inhala amor, exhala paz. Inhala amor, exhala paz. Inhala amor. Pero tienes que bailar el Acá para ahí. que se te concentra. Te concentres bien porque... Inhala amor, exhala paz. Gracias Inhala por amor, esta exhala señal, paz. espíritu del cielo. Empezó a bailar. Órale, arránquense. Supéralo, vale. Abre la ventana. ¡Ay! Calentando motores. Mira, yo he hecho mucho trabajo. No te importa lo que digan los demás. Lo que digas tú no. Duele mi pie. Ahí mete tu pie para que se Oye, te tu quite. bebé para que se te caliente, mija. Ya hace falta que bañe. Una. 2, 3. Ay, ya se me olvidó. Invoca tu espíritu porque ya se Chapuca la loca. Ya se le fue el espíritu a molestar. Shaka. Baila Carlos de todo ratito. Saca el fuego de los espíritus malestares. Ay, sí, te cuéntanos, Dipo. Te quiero. bueno. Ya se le aflojó. ¿Qué, mi amor? ¿Qué tal la gente está loca, mi vida? Aquí no se va a encender, no que salió el espíritu. Vamos a quemar algo. ¿Y qué van a quemar? Sus greñas solamente. Órale, gato. No tiene nada de